musica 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 io sto accadendo la camera di Davi Davi mi ha montato come fa come fa questa cosa questa video che è it's the time of the valentine day and I just want to say to all the lovely people out there and the fans e tutti l'amici di donna Maria pure se tu sei sole stasera stai con me happy valentine day all of you e se vuoi vieni per un bello cioccolato un bello caffè vieni per qualche cosa che bello è l'unico tempo che non siamo visti io ti volevo parlare un po' di che succede in testa di nonna stupato no no veramente stupato hanno mandato un fax la a Gesù e dice no io non vuoi essere papo ma che ma che tu mazzo mica padre pia ha detto no Gesù io non vuoi essere padre pia no Gesù scusa ma no ma mi fa male le mani no no quando deve fare il lavoro di Dio lo deve fare ma non vuoi dire tu sei ciao da muscio magica mica bravo ma tu sembra donna e un'altra cosa che hanno fatto a canadà hanno preso il penis e l'hanno c'è l'intermarché ha pagato con tutte queste cose tutte queste soldi ca no no stanno a casa stanno a fare niente ma chi sta la sopra che sta a pensare a tutte queste cose stupere ok ma sempre io non sono sempre arrabbiato eh volevo pure dire che ci abbiamo tutti da via stava a casa stava dicendo quando tutte queste email stava domandando dove sta un nuovo video eh? dove sta un nuovo video eh? beh c'ha ragione che è lungo tempo che non ci abbiamo fatto video ma lo siamo a fare we're making we're making new videos questo non è questo non è importante come video questo è solo per dire la internet che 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 tutte queste cose che succede in un mondo è un mondo scostumato eh? eh è ok eh? allora con l'amore voleva dire happy valentines day vai bravo ma come si chiudo qua ma come si chiudo questa cosa che? eh ma sai come chiudo per la internet ma vaffamulla si non siete che che sperok Estados moosa mi, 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 mi! mi, mi, mi mi, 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 mi,FA mi, mi,mi,me,mi,mi,mi,mi,mi,mi,mi labira